ថ្នាំរក្សាចិត្តកូនជាទីស្រឡាញ់ដែលឈ្មោះថាជាទុកហើយគឺមិនមានអ្នកណាប្រាថ្នាឡើយប៉ុន្តែគ្រប់គ្នាក៏រមែងមានទុកជាប់តាមមានទុកខ្លាំងមានទុកតិចចេះតែមានជាធម្មតាទាំងដែលគ្រប់គ្នាមិនប្រាថ្នានោះឯងទុកមានពីរយ៉ាងគឺទុកផ្លូវកាយនិងទុកផ្លូវចិត្តទុកផ្លូវកាយរងាប់បានដោយអាហារគ្រឿងស្លៀកពាក់ ទីនៅអាស្រ័យនិងថ្នាំកែរោគឯទុកផ្លូវចិត្តវិញត្រូវរក្សាដោយព្រះធម៌ព្រះធម៌ជាថ្នាំកែរោគផ្លូវចិត្តជាថ្នាំកម្លាំងជំនួយឲ្យចិត្តមានកម្លាំងមានសុខភាពល្អនិងជាទីពឹងផ្លូវចិត្តមនុស្សយើងកាលដែលមានរោគផ្លូវកាយបានអាហារបានថ្នាំជាដើមមកបរិភោគថែរក្សាក៏ស្ងប់រម្ងាប់ទៅនៅរោគផ្លូវកាយនោះ ឯចំណែករោគផ្លូវចិត្តវិញគឺចាំបាច់ត្រូវទៅយកព្រះធម៌មកថែរក្សាទៅបានសេចក្តីនេះកូនត្រូវទៅយល់ឲ្យបានច្បាស់មនុស្សណាដែលមិនឃើញការពិតដូច្នេះមនុស្សនោះនៅពេលមានទុក្ខផ្លូវចិត្តកើតឡើងក៏រមែងចិត្តទុកដោយប្រាសចាក់ទីពឹងសោកសៅពលរៀបរាប់ឬក៏ស្រែកលោឡាបន្ទោសនេះបន្ទោសនោះចំណែកមនុស្សដែលមានបញ្ញាដឹងទុក្ខ ផ្លូវចិត្តថាជារោគរមែងស្ដាប់ធัวរៀនធัวពិចារណាធัวនិងបដិបត្តិតាមធัวដើម្បីរក្សារោគចិត្តឲ្យដូចជាការរក្សារោគផ្លូវកាយដែរមឡោះហើយក៏ជាអ្នកមានព្រះធัวជាទីពឹងសម្បីជួបប្រទះជាមួយនឹងទុកក៏អាចកំចាត់ទុកក្នុងចិត្តបាននិងអាចរកសេចក្តីសុខបានក្នុងជីវិតដែលជាសុខប្រាសចាកទុក្ខទៀតផង ការព្យាបាលរោគផ្លូវកាយមិនរើសវ័យថាក្មេងឬចាស់ឡើយឲ្យតែមានជំងឺគឺត្រូវតែព្យាបាលយ៉ាងណាការរក្សាចិត្តដោយព្រះធម៌ក៏យ៉ាងនោះដែរមនុស្សយើងមានលោភៈទោសៈនិងមោហៈជារោគប្រចាំចិត្តនាំឲ្យប្រព្រឹត្តបាបដូច្នេះកូនត្រូវតែមាននូវថ្នាំគឺព្រះធម៌ឲ្យជាប្រចាំផងដែរទោះជាកូនថិតនៅក្នុងវ័យណាក៏ដោយកូនត្រូវតែរក្សាចិត្តឲ្យជាប្រចាំ រហូតដល់ទៅជាសះស្បើយអស់ទុកអស់កង្វល់ពីសន្តានចូលកូនពឹកខាត់ឲ្យមានការយល់ដឹងច្បាស់ពីព្រះធម៌ទីបំផុតកូនបានដឹងថាព្រះធម៌នោះល្អយ៉ាងណាចូលកូនពិចារណានៅកំណាបនេះរូបសរល្អរាងគួរស្រឡាញ់តែចាញ់ល្អចិត្តគំនិតជាមិនយូរប៉ុន្មានរូបជរាឯចិត្តល្អជាមិនចាស់ឡើយ ចូលកូនប្រុសស្រីកុំបំភ្លេចធัวថ្លៃជាងពេជ្រនាំដល់ត្រាយមានរូបមានរោគអត់ស្រាកស្បាយកូនអើយព្រះធัวមិនចេះឈឺបើកូនរៀនធัวអប់រំចិត្តប្រព្រឹត្តសុចរិតចិត្តកូនភ្លឺជីវិតត្រូវស្លាប់រូបត្រូវឈឺប៉ុន្តែចិត្តភ្លឺមិនស្លាប់ទេការគ្រប់គ្រងចិត្តមនុស្សកូនជាទីស្រឡាញ់ ចៅវាយនេះដែលមានចិត្តល្អមានយុត្តិធម៌ចេះយល់ចិត្តយល់ថ្លើមនិងជាគ្នាឯងជាមួយកូនចៅមិនយកប្រៀបមិនសង្កត់សង្កិនបៀតបៀនកូនចៅរមែងធ្វើឲ្យកូនចៅកក់ក្ដៅក្នុងចិត្តនិងឲ្យនៅសេចក្ដីគោរពកោតក្រែងទាំងទីចំពោះមុខទាំងទីកំបាំងមុខត្រឡប់មកចៅវាយនេះវិញព្រមទាំងចង់ចាំទុកក្នុងចិត្តនៅគុណធម៌ទាំងឡាយរហូតអស់ជីវិតនៃពួកគេទៀតផង បើកូនមានឱកាសបានធ្វើជាចៅហ្វាយនាយគេឬជាអ្នកបង្គាប់បញ្ជាគេកូនត្រូវកំភ្លេចពាក្យម៉ែពាក្យឪត្រង់សេចក្តីនេះឲ្យសោះនេះបើកូនប្រាថ្នាឲ្យកូនចៅដែលនៅក្រោមបង្គាប់របស់កូនស្រឡាញ់កក់ក្តៅក្នុងចិត្តនិងគោរពស្រឡាញ់ដោយស្មោះនោះកូនធ្វើឲ្យអ្នកនៅក្រោមឪវាទរបស់កូនស្រឡាញ់ពេញចិត្តគោរពស្ម័គ្រស្មោះនេះជាពាក្យនេះជាការប្រសើរណាស់ ឯការធ្វើឲ្យគេគ្រាន់តែខ្លាចតែមិនគោរពកោតក្រែងនោះមិនប្រសើរឡើយអ្នកគ្រប់គ្រងគេកាលបើប្រើតែបដិជ្ជច្រើនជាងប្រគុណរមែងមានតែមនុស្សចេះខ្លាចប៉ុន្តែមិនកក់ក្តៅក្នុងចិត្តនិងមិនស្រឡាញ់ស្ម័គ្រស្មោះឡើយចំណែកអ្នកដែលប្រើប្រគុណច្រើនជាងប្រដិជ្ញមនុស្សទាំងឡាយរមែងខ្លាចផងក្រែងផងគោរពដោយស្មោះផងនិងកក់ក្តៅក្នុងចិត្តផង យ៉ាងនេះហៅថាអ្នកគ្រប់គ្រងគេបានទាំងកាយទាំងចិត្តអ្នកធំដែលប្រាថ្នានឹងគ្រប់គ្រងចិត្តមនុស្ស
đôi bà ông này bông qua bánh chìa đâm bấy thuở ấy kê cao khá lạnh nốt cư chìa ca dồn khó đôi bật. Ông này bật bà con cao đồng bì ca sang nộp hiệp gọc cả đau ôi đá con cháu chưa xâm khăn. Hiệp gọc cả đau đá bông cọp thật đôi mà nô sinh chìa tần à sẵn đất sẵn là cô rụp sẵn lành. Hãy đọc chuộp khả năng cả áo bạch đồn rồi mình cao bì ca ai ca áo bơ nâng ca dụ chất tục đạn. Đôi chìa ca ai bà ai rộp bò bà bà ai cầm lăng chất. Ôi phiếp chỉ khả năng ai, ôi biết nè nuông đây là o là o. Ôi biết bì rô, miên bì giói ôi ạ phay, ôi phiếp cọ khả đau bây đôi chi ở bốc bà đáy. Rôm tên ca ôi nó cất tì dù, ôi phiếp khu bông khu bông, hạ đôi chi tăng nó khăn thân nạ xa mà khả năng tiệt phòng, bằng nè chi nàm. Bà con trơ ca nâng cực rung chất mình nô. Con trơ chê sừng cực, chê ôi nó vây vây đợi cái đầy mệt ta cả rô ná, hơi trao ôi chi rươi rươi tiệt phòng. Cá tự tuôn khó trừ. Con chơi ti sở lạnh. Cá con thuê ca nghe chia rộp bọc luôn anh. Rư ca ban tự tuôn nô ca nghe đến nét đất tây bởi côn oi thuê. Trong lịch xâm khăn để con trâu dội chất tục đạc khá lạc mộng phót cứ ca tự tuôn khó trừ. Cá tự tuôn khó trừ cứ ca đem miên nô ca tăng chất miên phiếp bởi cốt khăn ông chất đâm bấy nâng thuê nô ca nô nô đâm bấy ở ca nghe từng nô. Xem rạch tờ đề rịp rồi lọ nâng tuân tam pêl để bàn cầm nọt tục. Nẹ tờ tuôn khó trâu khăn ông ca nghỉa. Mình chăm bách ôi nẹ nam mộ rùm lực đá tươn mộ bụng khom chưa rơi rơi nụ lại. Rùm mênh chênh đã đá tươn khluôn anh chênh nếch. Biên xe mà rạch đây đăng thả nếch chì ca nghỉa được khluôn trâu thơ vừa. Mà nốt đây chê tờ tuôn khó trâu khăn ông ca nghỉa. Cứ chê mà nốt đây bụ cả nạ trâu ca hơi. Bà tê chết cả trâu ca đài. Mà nốt chân tự tuôn khó trâu rồi mên chậm rán khăn ông ca nghe. Chú vật chiên tự rộp hiệp rung rương, bà xa láng. Bà tôi bì mà nốt đầy khóa xa mà rợt đầy tự tuôn khó trâu. Mà nốt đầy khóa xa mà rợt đầy tự tuôn khó trâu rồi mên. Lẹ lọc khăn ông ca nghe rồi bọc luôn mân cổ rộp tuôn để ti rồi bọc luôn. Thôi ca nghe vây vây bẹp mình bên chất. Rực ăn khăn ông ca nghe chong tay sở nọc sửu. Chong bàn tay prạ chong tay bình chìa kì lạ. Con dồn đang khăn ông rừng này hỏi. Con trâu vật hát ôi chơi mà nó chết từ tuôn khó trâu. Vì thế vật hát mình chơi lùng bạc bằng màn thế. Cứ phát đám để cả đạt tươn khăn ông anh ôi bàn chơi mùn. Đạt tươn khăn ông anh thả. Nếch chơi tuôn là ti rồi bỏ dương. Chơi ca nghe rồi bỏ dương. Chơi rương rồi bỏ dương để khăn ông. Dương nâng trâu chặt chành thơ. Lúc đó bêu cho đai thơ. Con trâu bì dâm thơ ôi lọ chơi ti bóng phót. Vơ ôi bênh xa mát tập hiếp để miền bênh chanh cầm lăng bênh chanh ca chết đăng ôi bênh tí. Ép hoa lê trâu, tờ tùl bàn con nâng cạt lăng đòn khuôn anh, cứ côn nâng bàn tờ tùl phát đôi trọng. Cá đá tuyên khuôn anh trên đất chạy cá là rồi mênh thú ôi phiếp nê ca tờ tùl khó trâu thân xâm cạt lăng đòn côn. Lúc đó dù tử, côn con nâng khai tờ trên nẹ chết tờ tùl khó trâu mà nẹ đó bà xà. Con xâm lạnh. Trọp xâm mắt mình men chia rộp bỏ chăm bách khăn ông ca để ở bục mà đây trọp bộ cô lội đoàn cô nụ tê. Trong này đăng nâng ca vật bật lọ bồm tương ca chết tự tu khó trơ tê bần nó đài là cua chơi tì bồng phót khăn ông ca đà mẹ ở trọp bộ cô lội đoàn cô xâm lạnh. Ô ca mẹ. Con chơi tì sở lạnh. Mà nô khá lạc miên ẩm nạch miên việt xâm na ba rầm mây khăn khá. Miền ọc cả bàn tổ ổng côi khăn ông sở thàn tì khắp buộc. Đại là môm nâng thu ở vầy chìa bà giao cho ôi miền ca chùm rát đau sẵn cùng. Nâng bà tế chết bàn. Bàn tay bay chìa mình bàn thu vơ tử vinh. Thu vơ ôi khôi nô ọc cả miền đà giang cú ôi sở thầy. Này quát mình bàn thu vơ. Mục tè mô ổng bì quát mình bàn kết bì chà rà nà đau ọc cả miền bất bà gọt. Kết bàn trâm tài thạ đồng này nhờ tì đầy khăn luôn bàn tử tùl nế. Chỉ cách để dục kê chú mô chung bốc luôn. Nâng chỉ phơi nơi cả ba nổi liệp tỏ luôn bần nọ. Mà lo hỏi. Quán có xâm đau tổ rộ tế ca đã xa cách để dục. Nâng bà giói ở đó bọc quát ta mì giang tầy. Tạm cả bất bất sân bọc quát bà bà ọc cả mẹ khăn ông khăn nạ nô. Sang nâu rộ bò lọ o. Sang sân á đây lọ o. Ôi đó bà tế chết. Nâng tốc cho ti rồi lực khăn ông chú vết. Nô anh cứ chỉ cách để dục. Nâng bây giờ xâm khăn và tôi luôn quát rồi hốt ở ca chi ông vàng. Xâm bấy chân cha đồng này nó tục hai. Cả đời mà nó từng lại kia nơi tế bố đòi quát đời ca lỡ đồng càng.
Xem rạp khuôn con vinh bảo miên ở các bàn lang tổ can thần nạc bông khu bố dân nà mùi nốt. Cứ cầm plek luôn ở xó, con trâu pra ở các miên nốt sang nó bởi dào, sang nó vây đai chữ ti rồi lắc ôi đoàn mà nó sẽ chết. Đầm bây tục chữ sản ác đầy, đây nó đã tới nông dân công chết ai tự tu dụ bán đôi cách đây rùm phơ bà rì rì. Con trâu kết chân nếch bà con miên bọn bàn nó thần nạc bố mẹn nốt. Con trâu tăng chất phụ ơi xâm rách tam đôi đề mạng ở bàn bạc đàm. Ba mình đôi dạng nổ thế, thân nạc đồng này nó nâng thư ơi con khôi ổ cả miếc. Nâng ai thư ơi khôi khôn con đôi mặt đăng khôn tiệt phòng.